Қызыл көрініп отыр. О, о, келеді, келеді. Ош, ош, ош. Автомобиль. Топай. Ош, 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 ош. О, полицейский, кімді айтсам, ешекті айтсам, құлағы көрінеді дегенде. О, помогайте, алдам. Бірі, ұстап алдан қараңдар. Кончились. А, стреляй, стреляй. Ай, бы, полицейский, да, апсат, кайсы қараңдар. Кейті, атып отыр. Мен с кабочин. Все, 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 все. На қараңдар. Ай, бы, шпатезма, короче. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Кит-то кашам зинды. Делорин, остановитесь, прижмитесь к обочине, заглушите транспортное средство. Бүгінгі видеоның спонсоры Бригсбет компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, комментарияда тұрған арнайы ссылкамен кіріп регистрация жасап, Рома деген промокодты жасанда сіздерге алғашқа депозитке 65 мың теңге бонус береді. Так шо, тез-тезден регистрация жасаймыз. Армысыздар, ардақты ағайын, сіздермен бірге. Мен құдым кішкене. Бәріне сәлем достар, бүгінгі де қош келдіңдер. Сіздермен бірге Рамазан, бүгін біздер GTA 5 Радмир сейверін ойнап жалғастыратын боламыз. Бұл біздер Радмирдің алғашқы бірінші сейвер. Егер де кремдеушілер болса, описаниядан осы ойынды жасаңыздар болады. Бүгін өте қызықты видео болайын деп тұрсыз, сіздерге өте керемет контент жасағым келіп тұр. Бүгін полицейскілерді, короче, біздер қалай айтшыды? О, троллинг, троллинг. Короче, полицейскийларға троллинг сайтын боламыз. В общем, мына көріп тұрғандай, мына машина, бұл машинаның аты бізде Deluxe. Бұл машина бізде ұшады, достар. Короче, аспанға ұшады. Біздер негізі полицейскийлерден қашамыз. Қашып баратқан жерінен, если олар бізді қуалап баратса, если жетіп қалған кезде ұшып кететін боламыз. Қазір сіздерге көрсетіп боламын, мына машина қалай ұшатынын. Достар, сразу видеоға лайктарды басуды ұмытпаңдар. И арнаға тіркеліп кеткен төменде подписаться деген қызыл кнопканы басып, и комментарияға топы, прям идеальный комментарийлар жазсаңдар, сол кезде вот дерзко. Вот. Кейбір комментарийларға ответ қайтарамын, нормальный комментарийлар ғана болса. Ал досы, давайте, если Радмира кремдеушілер болса, сразу менің промокодымды жазып кеттер ойынға кіретін кезде, эффект рефералын системаны басасыздар, мына жақта 799 адам жазып саған менің промокодымды. Короче, ол жаққа сіздер ағылшынша Рома деп жазасыздар, активировать дегенді басасыздар, сол кезде сіздерде менің промокодым активировать етіледі. Ал давайте видеоны бастаймыз, мына жақта біз өзіміздің машинамызға отырамыз, біздің сол группировка, анау-мынау барлығы тишина. Так, давайте кеттік ал. Так, енді бізге қазір главный трассаға шығуымыз керек. Главный трассадан біздер полиция іздейтін боламыз. Любой полиция болса, шериф болсын, мент болсын, фит болсын, любой. Ал қарандар, мына машина қазір қалай ұшатын. Короче, X деген кнопканы басам. Вау, мынаны қарандар достар, просто топ. Бұндай видеоны ешқашан менің каналымнан көрмеген көргімеген. Не болды маған? Бұндай канал Бұндай видеоны менің арнамнан вообще мүлдем көрмегенсіздер. Енді вот неге достар алғаш рет осылай троллинг шығайын деп тұр. Ал кеттік достар, бізде басталды. Мына жақта ух, сырып кете жаздады ғой. Так, короче, біздерде достар, давайте полициядан сразу іздейтін боламыз. Так, ана жақта бізде кімдер анау? Так, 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 механик жүр. И акула жүр ғой. Так, жүре бер. Короче, бізге главный полицейскийлер керек достар. Главный полицейскийлер керек. Ұшып іздеймін бе полицейскийлерді? Жоқ, ұшып іздесем что-то тупо болып қалатын сияқты. Так, яқта тоже біреулер тұр екен, аграбить етіп отыр ма, не істеп отыр? Радмирді достар, соңғы кездері онлайн деген просто белшіні болып тұр. Радмирді тағы да қандай видеолар шығарайын? Давайте комменттерді жазып кетіңдер, мен любой видеолар шығаратын боламын. Мысалы, білесіздер ма, мен бұрында любой машинаға отырып, мысалы, Lamborghini, Bugatti болып, там адамдардан қашақтан едім, игроктардан. Білесіздер ма, кім менің машинама отырады, сол, короче, ақша ұтады дегендей. Сондай видео шығарайын ба, давайте комментарий жазып кетіңдер. Так, что-то полицейскийлер вообще көрмейді ғой. Негізі, по идее, полицейскийлер осы жақта типа не істеп кімді көрдіңдер десе, кімді көрдім? Военныйларды көрдім, короче, армейканың адамдарын. В общем, қазір армейканың адамдарын қалай не істесек болады? Алдымен атамыз ба оларға или соғамыз ғой деп походу, иә? Давайте алдымен соғайықшы. Арттарынан барып қазір соғатын боламын. Так, ремень тағып аламыз. И мына соғылмайды ғой. Так, мынаны соғып көрейікші. О, соғылды, соғылды, соғылды. Соғылды, соғылды. О! Что-то дым істемей тұр ғой маған, ә? Атып көрейін ба, может? Атып көрем ғой деймін, ә? Так, соғып көрейші, соғып көрейші, соға берейін. Что-то соқсамда да дым вообще андай эмоция жоқ аналарда. Походу, бұларды только ату керек қой деймін, ә? Атсам ғана, походу, маған қарсы шығатын сияқты. Так, менде пистолет, о, пистолет бар екен, все-все нормально. Все, бұл жолы точно ататын боламын. Так, давай, кеттік көреміз ғой. Басталды, басталды, басталды. О, кеттік шығамыз. Ұшып кеткен су, айбы, маған ауада атып отырған қырындыр. Базыр, айбы, артынан қуалап жүр оны мен. Аңғыра, аңғыра, аңғыра.
Ема, дозарна, базы жоқ, но маша рахат қына пабекке. Так, короче, ошерен біздер маша... Эй, машинам жүрмей қалу ғой. Так, құрсам, одан жа ұшып жүре береш. Аналар, короче, мені әлі қуалап жүрмем, біресе қой, мигалкаларын қосып қоған. Әні маған көзде батыр. А, анада снайпер ғой қолында, да, вроде, походу снайпер сияқты. Досар, короче, полицияларға мес, вайнеларға атака шық кетті қой, сонда өп кетті. Аналар прям шок болады, қажар. Қалай мінсек болады, мұны яқа, қалай барсақ болады деп. Походу, мені админ деп ойлап отыр ма, әлде, білмеймін, короче, кім деп ойлап отырса да, барайын ба тағы да, досар, қалай ойлайсыңдар. Так. Ух ты, маған атып отыр, прикинь, снайпер атып отыр. Ема, базы жоқ. Жарты қыпында атысады уже. О, біреуге атырам, біреуге атыр. Так, давайте атамыз, атамыз, атамыз. О, тигіздің, тигіздің, по идее. Тигіздің, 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 тигіздің. Қызыл, қызыл көрініп отыр. О, о, келе атыр, келе атыр. Ош, ош, ош. Без автомобиля. Топай, ош, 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 ош. Еее, ана бақырып отыр, прикин. Еее, ма. Ой, емай, досы, нағырындар, майшам бұт шықты, артын қырында кәдімгідей патрондарын ызы қалып қаған. Ема, достар, әзір шығын ғой, мен пайдей өлем ба деп ойлаймын, аналар, жақындаған кезде аңғарып біреу секіріп жүр. Так, давайте осы жақтан біздер енді қонамыз қайттан. Достар, давайте енді біздер шерифтер мен полицейскийлерді қазір тұрғыз ететін боламыз, ал военлер болса, өздерінің шаруаларымен кете берсін, оларды жайына қалдырдым. Уже, ооо, полицейский, кімді айтсам, ешекті айтсам құлағы көрінеді дегендей. Вот, полицейский не өзгетіп жатыр. Короче, полицейскийге біздер қазір жете аламыз ба? Походу, жете алмай тұрсақпыз мына торымыз машинамен, да? Жете алмаймыз по идее. Ату керек па, әлде не істеу керек? Так, мына жолда біреулер өліп жатыр. Не болып жатыр мына жақта? Так. Что у вас случилось? Адамды құтқарайын деп жатыр по идее, аңғарыңдар. Спасибо большое. А чё, отыгрывать не надо? Отыгрывать не надо? А. Мусора. Что ты его оскорбляешь? Хороший человек помог. Да нормальный человек, смотри, что помог вообще. Мусор, выйдите за уже. Ну, тебя задерживают ни за что. Подождите, я же сказал, мусора. А ты оскорбляешь нормального человека. Это же, Мерседес мусора, марка мусора. А, скажу, о, брю, да хамай не отран, грандер. Достал шокер из кобуры. Помогайте, аллатам! Блин, вставал на грандер. Кончились от здания! Блядь. Каш, тану, каш, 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 каш! Что происходит, я не понимаю. Другу, помогите своей другу. А, стреляй, стреляй! Ай, бэ, полицейский, да, абсолютно, с грандер. Кейта, отсмотр. Жабол, вот, рано, полицейский, бещерага. Ай, бэ, не дикин. Ну, пацаны, вы жесткие. Бешара, полицейский, брюдн, умерим, хуткарам, деп. Өзі қайтыс болды енді. Көріндер ғой досар, ойынның өзі айтып тұр, біреуге көмектеспе, сол көмектескен адамның өзі саған қатыгез жасайды дегендей. Ну, жалпы жаңа полицияны тұрғыз ететін деп ойлап едім, бірақ та атпаса да не істеймін, басқа амал жоқ. Ал кеттік енді, басқа полицейскийлерді іздейміз. Так, басқа полицейский. Оо, мына жақта тағы да біреулер отыр ғой. Біреулер тонап жатыр по идее. А, тонап жатыр ғой мына жақта. Не-не, брат, я с вами, я с вами. 11 баксов. Можете быть свободны. Уйдете. Достар, короче, мен бір шерифтің артынан келе жатырмын. Мынақта бір шериф тоқтады. И білмеймін қайда жүгіріп жатқан, бір жаққа жүгіріп жатыр әйтеуір. Так. Чё там? Чё тут происходит? Вызов поступила о взломе. А, да? Это же я взломал. Бусик моя. У меня монтировка в кармане. Вот я покупал вам монтировку на черном рынке. 7 бей, дугасить сюда. Каза, атат мламды сарқарандар. Атамыз, енді шамыз. Алдам қалданылар. Қалай шық бетті деп отқан жар, қазір дақан сақашатын малымыз аңғарандыр. Ух, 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 давай кеттік, қашамыз ал. Басалды, паби, ууу, емай, емай. Все, бай-бай, іштім мен, короче, жігіттер, давайте. Аналар прям таң қалып отқан жар. Шерифтерін таң қалып, шок боп қалды ғой прям. Так, енді давайте в поисках, ууу, армейка жүр ғой тағы да. Мына бағаналар емес па, е? Прижимаемся, Итман. Сейчас, сейчас прижимаюсь, подожди. Прижимаемся к обочине. Все, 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 все. На грандер. Ай, бы, шпатес, ну, короче. А грандер, маган, а вода тут журнал, да, того. Кадем, гуди, джат, того, не, мин, машам, да, вот, она гит, патра, на. Хотя, гит,
Тұр. Давай осы жерден біздер анды көреміз қазір. Так, не сиди екен. Короче, қасында бір екі Мерседес. Ох, админ жүр ғой яқта. Короче, походу ана репорт жазып жіберген сияқты, потому что дәл жана көрдіңдер, админ қасымнан шықты. Маған қазір бам беріп тұрса, достар, мен таң қалмаймын, просто айтайын бар ғой. Мияртын қолайын деді ма? Несет? А, иә, мияртын. А, мені андып жүр екен қоналар. А, понял. Маған атып отыр, достар. Ема, базар жоқ. Так, осы жерімізде секіреміз. Давай. Кеттік, ашамыз енді. Лорин, остановитесь, прижмитесь к обочине, заглушите транспортное средство. Заглушите. Короче, за кашку не еман. Нехта прикинь, админдер баган, шпкиватор. Харандер, каз, админ гет, туса, харандер, стопудово, каз, админ гет. О, вот админ гет на харандер. Привет. Здорово. Такой нескромный вопрос, вот. Вы жалуетесь, почему вы стреляете по колесам, потом улетаете? По кому я? Это типа у вас РП процесс такой, вам интересно тогда? Я не РП процесс делаю. Понял. Приятной игры. Пожелаю вам. Угу, и вам. Эма, достар. Походу, маған түрмеге қамалу керек сияқты, е? Нан, админдер прям мені деморганға тық қысы кеп тұрда, маған бам бергісі кеп тұр, бірақ та бере алмайтшы. Осы жерден көтімізді қысамызды, әлде дәлші тролт етеміз, а? Ал, достар, біздер жалғастырамыз мына машинамен тролт етуді. Бізге бәрібір, до конца ғой, до конца. Бан алған жағы ұшым дейтін сіздер үшін ғой енді сіздерге контент жасап жатырмын достар. Енді сол контентті достар бағаландыр, так что осы видеоға сразу лайктарды бас жіберіңдер достар. Дәл қазір видеоны сүйгенін тетіндер и астына лайкты бас жіберіңдер и все достар. Браво. Группировка Triple G запрашивает помощь у дружеских группировок дейді. Давайте достар ящикке барамыз ғой деймін, потому что ящикте бізде Triple G деген біздің союзниктеріміз бар, солар бізден көмек сұрап жатыр. Давайте кеттік қазір ящикке барып атысатын боламыз. Эх, мына машинамен жетем дегенше, қайда әлі бір ұйықтап алуға болатын сияқты по идее. Даже бір кофе дайындап келетін уақыт болды. Максимальный скорость 125 қой еще. Короче, достар, мен ящикке келдім, примерно машинамды осы жаққа парковать етіп қояйын. И машинамды өшірем, и потом құлттап қойын, потому что ешкім отырып алмас үшін. И қазір осы жақта мен өзімнің бронигімді киіп алайын. Так, броник. Все бар, броник киіп алдым. Так, енді мына жақтан бізге не керек? Все, походу, бәрі бар. Енді бізде мылтық бар, пистолет, револьвер бар. Все, болды, енді кеттік, атсамыз. Так, ана жақта бізде ящик бар, сол ящикті алуымыз керек. Так, ящикті біреулер алып атқан сияқты, по идее. Мынау кім? Так, мынаған атайық. Блин, короче, ешкім танымаймын, біреуді атқылап жатырмын әйтеуір. Так, давайте мынаны атайықшы, өйткені мынау что-то маған дымынап тұрған жоқ. Давай. А, револьвермен атысып қоясың ба сен, а? Разнораз ба? Давай, бауырым. Кел. Разнораз ген. Оооо, өлі ғой, спать қой, короче. Давай, умирай. Өлсіш. Так, давай. Өл. Ой, хорош өлді. Моя школа, ой, короче. Мынаны өлтіргенде аняқта асты жүр. Асты сен істеу үшін аяқты. Прикинь, анаған атып отыр ма, анау өлмей ма, бірнәрсе ғой. Походу мен қазір өлетін сияқтымын уже. Потому что аңғарандар. Ема, бәрі кетір ғой маған жабып. Қой құрсын, өзі қашамыз мұнда келсе. Қаш! Ей, тұрып қалдым мен. Аңғар, маған жабылатқан маған бәрі. Так, револьверді алып тастаймыз. Так, мына жақта укрытие жасаймыз. Опа. Броник бар анам, прикинь. Так, все, өлдім мен. Мен тұрыппын. Қаштым. Короче, достар, ящикке жалғыз өздерің никогда бармаңдар. Сіздерге айта кетейін, Рамиро ойнайтындар особен. Ящикке жалғыз өздерің барсыңдар, сол мен сияқты өліп қаласыңдар. Примерно 2-3 адамды өлтіресіңдер максимум. Ал достармен өздерің группировкаларымен барсаңдар, вот сол кезде ящик сіздердікі. Смело ящикті алып кетесіңдер. Жалпы, достар, ящик туралы видео шығарайын ба? Специально сіздерге арнайы ящикке барамыз деген видео. Мен өзімнің балаларымды жинаймын да, и ящикке барып, ящикті аламыз, сол үшін қырғын атыс болады. Сондай видео түсірейін ба? Давайте комментарийлерге жазып кетіңдер, тоже мен сол барлығын оқитын боламын. Если сондай комментарийлер көп болып жатса, мен түсіретін боламын. Жымаймысың. Куда? Жымаймысың. А вылетать еще умеете, да? Біліп тұр ғой анау дейтін. Иә, біліп тұр. Как летается? Офигенно. Давай, садись, прокачу. А у вас есть лицензия на полет у вас есть? Нету, к сожалению. Чё будет? Чё будет со мной? Всё, я. Блин, в тюрьму, да? Да. По самой не балуюсь. Ой, хорош! Мені соғатын адамды үйтіп қуалау керек. Молодец.
Куартнан шап. Қысқасы достар, мен полицейский участке келдім. Мынақта не бар екен көрейік. Мынақта жесткий FPS қалып берем, потому что мынақта машиналар өте көп. Так, мынақта что-то полицейскийлер көрмейді ғой, а? Мынақта тағы да бір мусора кетіп бара жатыр. Давай осыған айтып көрейікші. Здорово, мусора. Граждане, выходим из автомобиля. А если нет? Бля, админ жүр ғой мынақта. Қаштым, короче, осы жерден. Потому что админ жаңа көріңдер. Каш. Осы жерден, короче, біздер сразу тұрып қалуымыз керек, потому что қазір админ тағы да бізді көріп, бізді точно бұл жолы банға тығады. Так, все, мен қашып кеттім по идее бар ғой. Так, осы жерге біздер тығыламыз. Фух, жүрегім дүк-дүк-дүк-дүк қой, прям все, мына жақтан енді бізді по идее ешкім таппайтын сияқты. Все, осы жер бізде нормально, ең самый удобный бізде жер. Уф, достар, короче, бізде осылай троллинг болды полицейский мусоралармен. В общем, скоро, достар, өзімде мусора болам, өзім жанандай. Ой, админ келді ғой тағы да. Админ, короче, сөзінде бөліп жерді. Админнен кесірі барлығы. В общем, жақында, достар, өзім FIP жұмысына кірейін деп жатырмын. FIB деген білет шығарсыздар, я, достар, полицейский сияқты. Ну, типа, FIP деген ол агенттер ғой. В общем, сол жұмысқа кірем, и сол FIP туралы, достар, мен скоро түсіретін боламын. Ал осымен видео бітті, достар. Егер осы видео сіздерге ұнаса, білесіңдер не істеу керек екенін. Әрине лайк басасыздар, егер ұнамаса, дизлайк баса беріңдер. Енді подписчикмын бұғық барлығы. Ұнады ма? Лайк, ұнамаса, дизлайк. Және де арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Төменде подписаться қызыл кнопканы басып, и комментарияға өздерің керемет топовый комментарий жазып кетіңдер. Мен сол комментарийдің кейбіріне жауап беретін боламын. Радмир серверіне кіруді ұмытпаңдар, достар. Мен Радмирдің бірінші серверінде ойнаймын. Және де менің промокодымды обязательно жазып кетіңдер. Менің промокодым Рома. Ал келесі көріскенше, барлықтарына сау болыңыздар. Сәлем болғанмен, Рамазан. Давайте.